Minister, papiando di intensive care, tambe a kai den nos atenshon den siman pasá, asta den medionan di komunikashon a sali ku tin un señora ku ta stranhero ku ta traha komo un ama di kasa òf un werkster, ta traha den un empleado doméstiko, ban pone asina, anto el a bira malo, el a kontagiá ku e virus, anto e mester tin probablemente di bai bai den un ambulans di eksterior. Kon gobièrnu ta hanteer òf ta yuda den kasonan aki AZV, den kaso ku un persona de ku sin status legal ilegal dus pues sin AZV, kon kon ta evaluá un kaso asina aki? Pasobra toevallig e papelnan a kai riba nos den nos mesa, di lokual ta un permiso ku a keda nengá i a keda pidí pa famia di minister Croes asta. Dus bo tin un reakshon riba esaki mirando ku el a krea un poko konsternashon den medionan di komunikashon? Mi no tin ni gana di puntra bo kua Minister Croes, pero laga e ta einan. Mi ta kere ku violashon di privasidat di hende ta algu ami ta tuma hopi na serio. Ora ku un persona na Aruba ta kai bou di AZV, AZV ta take care di dje. Ora un persona ta na Aruba ilegalmente, e ta kai bou di ouspisio di Minister di Hustisia i nos ta take care di tur hende ku tin mester di asistensia mediko, ke men esaki lo no ta un eksepshon tampoko. Pa lokual ta e situashon ku minister, den kaso aki si minister Glenbert Croes, ta algo ku tin bo No atenshon Marco, tambe? Laga nos no bai nan. Laga nos bai nan. Masha danki.